To gos da. Ma bi xêr olozê min delal, ewro jû meymanê min o delal esto. Eç ge-ge vîdeo de rastê ci bîne ama ta ma rastê jû hiç bîme. Olvoz jû birayê min o delal Şiyar, o çi zonê ma rind qesî keno. Sima vîdeo Şiyar, ma bi xêr. Ma bi xêr, se kena, rind a? Wes war, tu çi çin o? Rind a, Haq rajî bo. Şiyar, tu nika ama Belçîka henî yo, raşt a? Heya, ez Belçîka der no, ewro amune Almanya. Ewro kancî roza tu amane het? Ewro na, ewro amune roza. Îta de nade, îta de kamera nade. Roza birayana ma esta. Ya. Almanya de. Ewro ameyme ta, 2-3 saet ra tepîya onca some. Tu ama ta tu ke, tu kota mi nas kena, tu jû deqa de ama ez dîn ez pers kerd. To înternet de vînet, mi nas kerd. He, tu mi taqîb kena, taqîb nîya, raşt a zî. Tek fenomen ama, ça nas nîkenî? Zonê ma de. Ama ez ki vaj mi ra tipe tu yena, ez hem vîno. Ma belî nîbeno. Çike ez na don hurenda mi kam nîya domon conê, ez nîya roşta tu to de vînon yanî, roştî. Belî nîbeno hele, ez yon, mi ra başka lazek esto yeno. Vay, bin bu to danê wey, na tu na rind qesî kena. Heya. Vay, çi ya nika, ez to vîne, tu çond serre der a? Ez 15 serre der o. 15 serre. Da asma ra tepîya kon 16. Haq zan weşî to derim. Haq razî. Nika ez ki 15, 16 serre de jû waştîyan bîye, mi zonê ma qesî kerd, ramî şî. Hela qala hene rameke. He, qala hene nika, tu raşt a. Tu hata nika waştîya wara belkî bî, ta nika 15 serre der a. Belkî zerrîya tu kuta jû. Tu ta jû rê zonê ma ra qesî vate, jû çêneke. Nîye? Hata nika qe zonê ma to nîvake? Nîye, to nîvake. Vallahi qe nîvake ya, tu zof rindek a. Nîye? Ha, qe. Ez karê hene has nîkon. Sen, ay, ma wazî Şiyar, ma wazî. Karê hene ma ra dir bo, boş ver. Nê, nê, ma wazî. Kam na qesî musnena tu ya? Ez qime vina dîna oncîna. Nê, nê, ma wazî. Ez zona tu senta, na de şîrena, tu, eke waştîya tu bî, ama zonê ma ra vazî na da. Ya zonê ma nîzonena. Eke zonê ma ra, raver zonê ma vazî. Eke fam nîkerd, biçarne tirkî. Hela waxt bêro vame. Peki Şiyar, ez na tu vînona, tu zonê ma raşt ke unca delal a, yanî rind qesî kena. Tu nika olvozê tu dormê to de. Yanî Mamikî de. Ya. Sima to zonê ma qesî kenî, yanî dormê to olvozê to estê? Ya Mamikî nika, yanî suka qiz a. Yanî pêro zonenê. Hanî di-hîrê tenek nîzonenê, yanî onca tenê, ya cêncê ma Mamikî de nîmendo. A ke mende tenê zonenê, tenê nîzonenê, ta rind nîzonenê, ta rind zonenê jê mi. Ama îyê ke olvozê ke dustê to de, serrê to der ê. Heya. Dormê to de. Ê zonê ma zonenê dormê to de? Ya. Senî ki zonenê ez ki vajî? Ta zonenê, ta nîzonenê. Ta aîle o musneno, ta nîmusnenê. Mo pî musnenê ci? Heya. Ma mi ke, nika mi sata bînî mi to de qesî, mi to ra va ke. Îme moa mi tirkî nîzonê, ma har kerdinê. Tu dêka to mesela, tu dî dêka o de bîya pîl. Mesela dêka tu tirkî nîzonê, tu to har kerd, tu ki şîya mekteb, tu to vatin dêka mi ça tirkî nîzona, na. Ya tabî, kuno aqlê însan, yanî, îso ho de pers keno. Tu vat, tu to ho va ke, ya keşke na dêka mi tirkî bimuşînî ya. Ya, ma vatêne ama, yanî, ju waxt ra tepîya îndî îso lozim nîyo. Bîyêne, sa alışmış bîyêne. Muşîne ne? Yanî de aqlê tu nîkotêne. Pê nika tu na Almanya de qeyl bîya, tu na Belçîka qeyl bîya? Ez cayê qeyl nîbîne. Ca qeyl nîbîya? Nê. Mamikî kuta vîr? Mamikî dar rind. Tu Mamikî kotî, zerê Mamikî de bîya? Heya. Hata aza bîya ama dîna, aza kamîya ora mi? Heya, heya. Zewna suke vejîya tever to? Nê. Qe nîşa tever? Mamikî de bîne pîl. Hanî şino fetelîno amino ama yanî nîmendo. Kancî suke fetelîya? Şino Estemol, şino Antep, ondan sonra şino Maraş. Yanî başka ca nîşino. Ara, ti paş tu nika ama ta sena mekteb, he? Nika heya, tar. Ma ez hen vînon ke tu ende kamîya o tar ramena, sebe na zon tu ende giran giran? Tu nika zon tay çi muşîna? Valla. To muşîya, zon tay muşîya? Zon tay tene zonon. Rind nîzonon ama yanî tene zonon yanî, karo vînon. Ez şîya wes û war be, ez nîya to vînon, zof dîyax ama mi, tu nîya vînon, o nîya domon, cenc vajîne de, tu ende cenc a giran giran, nîya zonê ma rind qesî kenî. Înşallah ke tu na zon her wext ramena, dormê de qesî kena. Înşallah. Ca meverde. Haq ma sas mekero, zonê ho qesey keme. Vaze Haq kes sas mekero, he? Ya. Tu can weşî de mane, belkî unca zewna wext, zewna cawu de jumî vîneme. Înşallah. Ez bon meymanê tu, tu bena meymanê. Înşallah. Belkî tu çi pelge kena ra ca de. Înşallah, belî nîbeno. Can weşî de ma, to qomê ma ra to vana, peynî qesê tu vaz. Qomê ma ra to nîvan. To nîvan, ha? Sa vajîne. Tu, ez zon tu ende dest û şî de tu tenê omedê weş kerde vîna. Heya. Devrana xirave der mi. Wextê xiravin o, he? Kes ra ho nîrameno, kes jer diyar no nîsono, kes nîyaz o vila nîkeno, kes qurban ho nîbirneno. Cenc raya rinde de nîsonê, raya xiravine de sonê. Yanî devrano xiravin derîme ama se vano nîzoneme yanî, sono ma sono kot nîzoneme. Înşallah her çî beno xêr, çîyê xiravina dûr sono. Çemê Munzur çîyê xiravin onca ma ra dûr bero. Hala hala vajîne, canweşî de bimane, Xizir onca canweşî to dero. Haq rajî bo. Xizir canweşî hometa ma dero. Sima de kî Haq rajî bo.